Estamos a la inicio de la cometa hoy hablo. Senam khatu telui agi je tongmani existing tongmani no te 12 ta khlaiwe tabo 46 sini sub zonal office kha agi 5 ta zonal office tongmani tabo 8 ta zonal kha jeng phainai salo te bo development ni bagoi jodi sini office zonal office khaina ni nangkhe eba sub zonal office khaina ni nangkhe jeng khaine jate sini lokorom no jeng samon ganawo sebroi manai ja ini jeng Sipahijala zonal development office jeng integration khalekha o integration khalaimani pandawa chini brom ganang deputy CM paimandak phaikha tei chini honorable AM Srok brom ganang Sitoranjan Deborma brom ganang Rajesh Tripura brom ganang Komal Koloi brom ganang chini CEO tei additional CEO tei MDC ini jeng Sipahijala zonal ni kaisa office inauguration khulok mani jeng nayo chini ADC hapung phaimani ya gulo hasal amsayo thangoi office go thangoi public block boroni problem no phai saphainani na suppose ni chini oro west zonal office tini ayang mohan bo kam chairo ni phai oro jaga ma phai belai haksal ge chung nayo no gana o teksa de khaiba no jonogon no poriseba rona ni bagoi chung teibo chikon zonal office eba sub zonal office omhai khaina ni bagoi chini ADC ni saktan tongo tini chung 5 ta sub zonal nini Tagarjola amchayo 3 ta tongo nini Jongpuijola Gabordi nini Bisramganj Mohombo haike chung 5 ta sub zonal no khawoi dini Sipahijala kaisa zonal office khlaijak o office khlaimani jeng phainai salo office setup bo khainai dini jeng chini samung tei bi speed khainai ni bagoi jeng office tanglaigra no hai khani jeng tongyawoi dini oro jaga no kosto mosto kaisa office o tongoi jeng lokuroni seba khainai ni bagoi lokuroni bangoi samung tanai ni bagoi oro ni simi cheng sinai khani unglaikha tei 3-4 mas ni bisigo jeng office setting khainai ni dugi thang tongo tei buchini zonal office kwtal khulok janai onokoti ni raskandi amsayo tei buchini gomti zonal development office bu khulok janai temporary office already set up ungui tongo kilani sub zonal kana omnai oma haike chini 12 ta sub zonal jeng kwtal khulok kha nini sumili nini tamo sinai laljuri oma haike bibinno zone ni chini tabo 46 sub zonal jeng senam khatu telui agi je tongmani existing tongmani no tei 12 ta khlaiwe tabo 46 chini sub zonal office kha agi 5 ta zonal office tongmani tabo 8 ta zonal kha